Гагратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы акоронавирус ԥшҿкы зыхьуа рзы еиҿкаауп 50-ҩык рҭыԥ. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы уаҟа ахәышәтәра иахысуан 30-ҩык инареиҳаны ачымазаҩцәа. Урҭ рахьтә ԥшьҩык ковид-19 еиҳа иӷәӷәаны излаҽны иҟоу роуп. Ахәышәтәра иахысуа рхы шырбо ҳзеиҭарҳәеит. Шәышԥаҟоу? Хәҷы-хәҷы. Хәҷы-хәҷы. Ҳацәгьаӡам, иаҳа ҳаиӷьуп. Аҳауа шәызхо? Инсзымхо абарат хәҷык исыхәоит. Шәааижьҭеи иаҳа шәеиӷьхама? Ааи. Иҭабуп аӡӷабцәа иҟарҵо. Ҳақәнаганы раԥхьаҟа аԥсшәа раҳәацәа ҟаиҵат. Камеҭ рылшоит. Сара ахсҭамлар, хуже было бы, исыцхраауеит. Саргьы хәҷык схьасызшәа сауп. Сгылоит, егьиуеит, хәҷык сфоит. Иҭабуп, иҭабуп. Аврачцәа бзиоуп зегьы. Зегьы ҳхылаԥшуеит. Акадрқәа рҿы ишыжәбо еиԥш, ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоу реиҳараҩык аиҳабыратә абиԥара иаҵанакуа роуп. Апациентцәа ирҳәоит араҟа аус зуа аҳақьымцәа ишахәҭоу еиԥш ахылаԥшра шрырҭо. Иаҳфо ҳамоуп, иаҳжәо ҳамоуп, ахәшәқәа ҳамоуп, аҳақьымцәа ахьы, ахьы. Арҭ унапы иқәгыланы рӡыӡәӡәаны иужәлароуп абарҭ аӡӷабцәа. Иҭабуп даараӡа ҳара ҳәа. Зегьы ыҟоуп. Абра еилаҳкаахьеит абри ахә иаҭаху, абри ахәшәқәа. 10 мш 70 нызқь мааҭ аԥара ахә абра ахәшәқәа ихы иаҳжәуеит. Абри ҳара ҳашьҭазар, са исымаӡам, 5 нызқь мааҭ апенсиа соуеит сара, инвалид схәуп азы. Иҭабуп даараӡа, ҳара ҳҳәоит, абарҭ ҳазхәаԥшуа рылақәа роуп иаҳбо, изусҭа ҳаздырӡом, уаҵәаны иаҳбаргьы ҳаздыруам, аха нас иҭабуп, зегьы иҭабуп ҳара ҳҳәоит. Ҳәынҭқарра. Гагратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы ковид-19 зыхьуа рхәышәтәуеит ахәыҷтәи аинфекциатәи ҟәшақәа рҿы. Уаҟа ауааԥсыра рыдкылара иалагаанӡа Гагра араион ахадара ахарџьала иахьхымԥадатәиз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган, анаҩсоуп ауаа рыдкылара ианалага. Уажәазы апациентцәа ихымԥадатәиу амедицинатә цхыраара роуеит. Аҭагылазаашьа хәыҷык уацәшәаратәы иҟоуп, избанзар, инҳзымхогьы ыҟоуп анапы, аха уаҩԥсык иахьатәиала ачымазара змоу, ковид чымазара змоу Гагра араионтә хәышәтәырҭаҿы иааиз ацхыраара имҭаӡакәа даҳмышьҭӡацт. Егьа иааԥсазаргьы, руалԥшьа нарыгӡоит, иаҭахызар дышьҭаҳҵоит, иаҭахызар аҩныҟа, аҩны ихәшәқәа ижәша идкыланы даҳшьҭуеит, иаҭахызар даҽа госпитальк ашҟа дгатәызар уахь даҳгоит. Иааиз ара ма ҭелла иаҳзасыз, горячая линия захьӡу ашҟа иасыз, мамзаргьы врач, аҳақьым прием змоу иҿы иааиз, урҭ цхыраарада даанҳмажьӡацт. Иҟоуп Гагратәи араионтә хәышәтәырҭа аҟынтәи Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы аус зуа аҳақьымцәа. Иара убасгьы ҳазҭагылоу аамҭазы ковид-19 зыхьуа аҳақьымцәагьы маҷым. Апациентцәа рымаҵ аураҿы амедицинатә персонал рзымхарада аиҵахарақәа ыҟаӡам ҳәа азгәалҭоит Индира Арсалиа. Ишьҭоу рызегьы убас иҟоуп аҭагылазаашьа, ахәшәқәа иаҭаху зегьы ҳамоуп, ҽнак хынтә крырҿаҳҵоит, ачымазара иадкылоу зегьы ишаҭаху ироуеит. Ҳарак иаҳзышьҭоу зегьы хәыҷык зықәра неихьоу ауаа роуп. Аҿар иаҳарак аҩны иаангылоит, уа аҳақьымцәа ирхылаԥшуеит, иҭаху ахәшәқәа роуеит, иаҳарак аҩны иаанҳажьуеит. Ишьҭаҳҵо иаҳа хәыҷык ҳзыцәшәо, иаҳа ақәра змоу, избанзар урҭ иҵегьгьы егьырҭ ачымазарақәа рымоуп. Иахьатәиала ԥшьҩык ҳзышьҭоуп иаҳа зҭагылазаашьа цәгьоу. Урҭ иҳазхаратәы кислородный концентратор ҳәа изышьҭоу Минздрав иаҳзаарышьҭит, иҳамоуп. Иара убас ковид-19 зыхьуа, аха аҩны зҽызхәышәтәуа ауааԥсыра рзы ахәышәтәырҭаҿы еиҿкаауп ҩ-палатак, уахь дара амедицинатә цхыраара роурц азы ҽынла инеиуеит. Акоронавирус ԥшҿкы злаҽны иҟои, егьырҭ ачымазарақәа змоуи, аҳақьымцәеи зегь џьарак еиқәымшәарц азы анеирҭақәа еиҩкааны иҟаҵоуп. Уи анаҩсгьы ахәышәтәырҭаҿы еиҿкаауп апункт ковид-19 азы агәҩара змоу ауаа анализқәа ахьарҭоу. Асааҭ 11 инаркны аусура ҳалагоит. Атестқәа абра иаҳгоит. Инаҳгалар ҽнак 45, 50 тест наҳгоуп, нас Аҟәантәи даауеит алабораториаҿынтәи аҷкәын, иҭаны иҳашьҭуан. Иацы инаркны априказ ҳауеит, аԥсуа паспорт змам дҳадаҳкылӡом. Имазар, тест ҳгоит. Ачымазара аҿкы зыхьуа рыхәышәтәраҿы Гагратәи араионтә хәышәтәырҭа иаҭаху ацхыраара арҭоит араион ахадареи агәабзиарахьчара аминистрреи. Ишьҭоу ачымазаҩцәа рызегьы ахәшә ироуа еиҳаракгьы Гагра араион абиуџьет ала иаахәоуп. Уи адагьы иаҭахыз аремонт мҩаԥгоуп. Избанзар, аотделениақәа, ҳазшьцылоу аотделениақәа реиԥш иҟан, уа ауаҩԥсы дышьҭаҵаны, нас аперсоналгьы аус роуа, ус аҭагылазаашьа ҟалаӡом азыҳәан иаарласны иҟаҵатәыз аусқәа зегь ҟаҵан. Уи адагьы Минздравынтә иҳауеит аконцентраторқәа, иаҭахыз аҳауа зрыцқьо рециркулиатор ҳәа изышьҭоу, иаҭахыз амедикаментқәа. Иуҳәозар, убас абжа иашәеит Гагра араион абиуџьет, абжа Минздравынтә иҳауеит. Индира Арсалиа иазгәалҭоит ауааԥсыра гәцарак рыла рхы ишахыламыԥшуа, ковид-19 аҽацәыхьчаразы асанитартә нормақәа ишрықәымныҟәо. Гагра араион 14-ҩык ауаа ԥсхьеит абри ачымазаҩра иазкны. 14-ҩык, уи астатистика аганахьала уалацәажәозар, умак ирацәамзаргьы ҟалап, аха ҳарҭ ҳмаҷҩуп, аӡәи-аӡәи ҳаибадыруеит, иԥсоу даҳдыруеит, ичмазаҩхо даҳдыруеит, уи ҳара ҳзы иаҳа ҳазхәыцны ҳазнеиуаз џьысшьон, аха ус макьана иаҳбаӡом. Ауаҩԥсы дычмазаҩызаргьы, иҟоуп убас аситуациақәа, иаҳдыруеит, ачымазаҩ аусура даар ҟалоит, ичмазаҩу амагазин аҿы дцоит, иҟалеи, снеин акы аазгеит рҳәоит. Аха убри иахылҿиаауа изхәыцӡом. Убри амшала илаҟәхар ҟалоит иара ацхыраара иҳазрыҭо ауаа. Убри иазкны аҳәара дуны иҟасҵоит, иауазар хәыҷык ҳазхәыцроуп аҭагылазаашьа. Шәрықәныҟәала асанитартә ԥҟарақәа, иныҟәыжәгала асабрадақәа, иахьынӡауа шәхы ишәыкәша-мыкәша иҟои шәрызхәыцла. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.